Jela ek phai college ni 6 semester o pori tongo hne khoroksa burino chala khamjaki kajena kok saka te burni bara nogo bobai tonge chai tabuk burino sak dera rui khari thenga Jalani mong North Tripura tabuk buri problem kelai hopung sabung kabui o jalana call khagya hankai North Tripura call receive khayak number block khairika sudu amsuk simia jalani family buma bufa takhuk bukhuk jotono saimano o buribe hamjagi tongai je sak dera mani haipono burino rugi ganang deborma jachaya hanai sak nanglia olda burino lachemu rika nang kubuda pregnant angkaba hanai Tabuk buri sak sajung wan chukuinaka o jalani family ano amsuk deborma buri jachaya hani sak nanya lachemu rika te borok tini bini live nosto khai chala khari thungi tongmani apono control khaimaya angai o buri tini jono bini secret story share khakya bini chala North Tripura bai bo bahaki thungjak tongkha te o story no khanawi norobo wansumung sromung mani manu abagai video no pathik jora kahamke nadi norobo siniri te saimandi ati borok no Pulia sinemung sanai bonyo chalak sai thonai chanai chalani mong North Tripura kami 82 mile abo Nalkata para district dolai phadi tabuk chini story ni main topic bo Pulia sekang o burina khoroksa bini dol buri alka chalani number rikha o chalabe kok sawina di belai borok kaham tei ek phai college o poritongo hanai ab jora buri bo wan chuguina ka college o se poritongo hinkai borok kaham na hanai abo haki o buri te chala borok khorok ni number nawi kok salakya atikhena khoroksa tai khoroksa na sinemung tei kami sengka apro chala saka ani mong North Tripura ang ek phai college poritongo 6 semester o te kami hingai 82 mile abo dolai district te ani babu master chakiri khaitongo chala atiki saka te buribo bini je poritoma plus jagani mung saka atikhena khoroksa tai khoroksa no cinema ya gulo chala no sekang oburina hamjago hani saka apro buri saka khnadi chingle kari borok se norle family kotor ni borok nini ama babu chungno chara chajak no ba a jora chala saka abro kuno ongya chung ati wansugya chalani kogno khanai buri tebo wansugo o chala belaki bujinai borok hanai abo haki chala bai buri khorok nei a jora photo nai video call khai tebo nokai chajake teruk bokhamani hamjak tongka abo hakeno borok phone te kok salaimani 7 month eba 7 mas complete engka salcha chala o buribe malaina bagi saka ang nini baro tini phai thoi thangsinai tangai henkai ani baro pite munasong phajak borok kobangma abagai ang nini baro phajine kono problem da angno chalani kongno khanai buribo amsuk hamjagi 7 mas jora lakya abagai chalana bisas khane saka phadiako henai abagai chala North Tripura bini para 82 miles ni direct sarik ni teran bai Agartala thangka te sanjao henkai oburini bara nogo thang sogikya te borok arono first time face to face noglakya aboni olo buri o chalano singo khanadi jengle phun bai mangse hamjago hone kok salaimani 7 mas jora lakya tabuk nang ang bai biskango malakya ba kubui kongna sari nang ano hada hamjak eba hamjakya jodi hamjakya henkai sairidi oloke buni khanama ka hai derai thana kirio ang buri atiki saka a jora chala saka ang ati nathuk sitra naya bukha kahamse nango ang bo hamjak toma bagani nang bai amsuk din kok sai tongo ang nono hamjago abo ka hai hamya kok ta sari hene chala saka hinkai a jora te tamo sanai koroni khaloki baksake bujilani hamjak tongka salcha buri o chalano singka nang college pori tongo hinkai tamono wasapano college thamgo rok hene khanaya tei nugya apro chala saka je lockdown angpro nisimi ani college dress para mangse telangjak abaki college thangai maya ang tongka ateke saka aboni olo chalabe buri ate kongna sawi bujilai thanjake 2 mas jora lakya apro chalate buri jani ja para thangna bagi chalakya abagi chalano sekang bini burino riksa bai tuni rohorka nang tabu phungono thangdi ang sargo last ni teran bai thangchinai chala abo hai kok sai burino sekang paro rohorka bo hanke sarik ni teran bai thangka olo chalate buri jani ja nogo sogima jora buri o chalano call kai saka ang amsek haksani sajung nogo thangmani bahake kono kaham hamya call kai singya a jora chala o burini kogno ignore khai saka ang tabuk biji kok saime tongdi hnei chala a jora burini bar atike ignore khai tongma bagai buri belai wana chaka tangai bini chala bono ignore khai tongkha bono tongi paide yakar kalangno hnei aboni olo chala tesa Agartala thangnai hnei saka o kogno khanai buriba Agartala thangai o chalabai malakya te logiwa bono pulia number renai bini dolnobo telangka olo chalabai malai o buri saka nang tangai angbai kahamke kok saya tangai ignore khai jodi nang ano hamjaya direct sairti kangnai kagya apro chala saka tamati nanglungya saitong ang nono hamjagi nangbaina tongnai ati kokta sari a jora buribo bini puliani hamjagini hamjama amsikok sana ringya je chala kok samani abo jotona bisas khai tesa kahamke thanjaki tongka o buri bini chalabai aboni olo chala tesa par thangka apro chala hanyo hai o burino call message kono khaya ignore khaye number block khai rijak
ati jora yang buri khai sachung tongi belai wana jago a bagi buri o chala je agi kol khaimani o parani borokno kol khai kok saka apro o chalani parani borok saka nung o chalabai bahgi sini kunura tong hnai buri ba apro joto kubi kok saka ang bai hamjagi tongo tei o chala ang bai tongi se tabukhe ano kol khaya message khaya kangna nai tongo abono kari tebo kobama kok saka je norok pulani simi tabuk sing jora ostori khanai tongoni abo joto sai khanarika buri apro o parani borok saka is o chala nono thungi si tongo boporia bekarsi bini tomung atinyo sikang agi rogobo alka buribe hamjagi tongi chai yakaru nung bono bisasta khadi kangna khe kagi padi o chala bai tei saka tini ang nono je samani abo kebono ta sari parani borok atihi saka phone tei o burinyo a bagai buribo kuno salia bkhabo koksobui tonika salcha chala agurtola phaye o buribe malai phekya apro buri bkhawa amse koksobui tongmaya angai o chalano dari koksingka ning ano kubi kok sari pora pori poria ang jotono saimanka ano norokni para tongnai borok joto kubi kok saka nung poria kari tangi ano chalak sai poriwo hni sananang burini kongno khanai aproke chala o burini bskango phaye kabui saka anino chalia ang nono chalak sajangmani ang poria hanose tongo tei ang pi soni barang nok rok se phai bere tongphayo tei nono hamsak toma bagase atike chalak sajago hne chala saka tei saka ang nungbaino tongnai nono kubui bkhabaino hamsago nung ano yakari ta kalangdi ta kakdi chala atike o burini bskango kabui mapsani tongkha a jora buribo wansugo amsuk hamjage logi baksa tongi phaimani bahage phacha yakar manai o kongno wansuge buri saka doago nung ana amsuk se kubui bkhabai hamsago hinkai tini ni simi thikai tongsidi nung kahamkai tongkai angbo nono yakaria nung baino hamsak tonai buri atike saka a bagi chala go siwinaka ako ang tini ni simi thikai tongsine te kono unglia hnei chalabai buri atike tesa hamjaglai tongkha aboni olo chala phone tei kok sai toma jora o burinyo kok sarika bini ama songbai apro chalani buma o burinyo saka ani bsalai poria hane sutongo nung chara chajagno ba te nini ama babu song chara chajagno ba hnei a jora buri saka ang ani ama sono kono sajagya ko tabu bobai simi kok sai hamjak tongo ba olo ani pora rokpa khe diruk diruk ani bai bini kok jotono sanai ani nogo buri atike saka o chalani buma no salcha chala o burinyo bini logi bini para 82 mailo telangi thangka aro thangi nokni borok buma bufa tei takuk bukuk jotobai malai rikha o burinyo a jora chalani buma o burinyo joto kok sawo borni busa poria hanyo tongo tei agi alka burbe hamsake kakmani aborok saka tei burinyo kha tabuk pori tomanogoi borok belai chajak tongo tabuk o chalani family te chalani buma sango nungje tabuk chini aro phaimani nini amasong sademan phone khaye kok sariti hnei abagi burite chalani nokni okra borok jotono kaham hamya kok salagya te burini buma pulake kisa chajaglia o chala poria bekar hanyo tongo hnei khanawoi haipano tabuk cherai rokse hamjage thanglai tongkhaba amse kuno salia burini buma busajangnu simi kisa joli jakha tei yango tei khakja buribo bini chalano amsike hamjage buma bu phasong baise malai ri tonima bagai apurke buribo tebo bisas thangka o chala tabu kaham keno tongo hnei abo hake borok khorokni o chalani para thangi bere phakya aboni yagulo chala o burino singo angle nono pulia chalak sache hamsamani tabu ningle ani joto kok semanka ang poria rok hnei himge tabu ning ano yakari rinaja apro burisaka hamjage se thanjage tongi family tangi yakar sinai nung kahamke tongdi yakaria nungbaino tongnai abo hake bujelaima jaga olo buri achalano saka nung tabuk poria kuno se khaya hankai samung rokhayi income khadi rang ajiri ati hanya achugui ta tongdi buri abo hai ochalano saka tei o burni kongno khanai chalabo pulakai bini parano samung eba kam rokhai tongka ek mas kahai apro chalate se o burno kol khai saka kam khaimani kosto ongsuka yakro ksa angthangba kya hnei chalani ati kongno khanai buri khairok jagi saka ase kosto hangai ta khaisidi nogono tongdi a bagi chala bini samung yakari nogono tongi tongkha abo hake khorongni hamjage bujilai chala deli o burini bara nogo phai salni saldam tongi thango phayo atike laisulai tongkha phiaba o hamjama jaga chala o buribai bara nogo malai olo para thanganyo chala o burino sak nangya eba care khaya na call na message kuno khaya angthango direct ko khinke chala sudu tongna chana simi haipono burikhe abono wansugya abagi deli burimang bini chalano call khaye kaham hamya masungo bini chalani ati negative tomungno nugui apro chala call khajake sabo ase call ta khaji amsik deli kok semia deli da kok sana nangba hne chala o burino kotogo salchake chala o burino call khai chaka ang nini baranogo khana phungni teran bai phaitongo maimi songi tongsodi ang phaisak maitajari ano nasing tongdi atigi saka o chala o jaga o kogno note khadi eba mutunardi chala saka khana phungni teran bai ang phaitongo maimi songi tongsodi ang phaisak maitajari ano nasing tongdi atigi saka o chala
आ बागै बोरिबो बिनि चलानि बागै जतनो रेडी खाइ माइचाया कारी नासिंगि टंका बिनि चलानो आ जरा चला आमसेके फानिया लेर खा बोरि बार बार कॉल खाया हाइपनो कॉल रिसीव खाया प्लस फोन रक ऑफ खाइ रेखा आ बागै बोरि बेलाई लेर जगै वाना माता किरिमा बाय ओ चलानि बुफानो कॉल खाइसिंगो बाबू नरेश आने अरो फानिया हनि सामनि ताबुफानो सकपायाको किसा कॉल खाइ नागिरि बिनि यारबाय फाइपो बोरै आतिके साका आप्रो चलानि बुफा साका निनि आरोनो थांगो किसा नासिंदि सगैयानो हनै बोरै आतिके बिनि चलानो नासिमां सारिक अंका हाइपनो चला सकपायाको आ जराखाय अब बोरनो बिनि चलानि दल कॉल खाइ नरेश तामखाय दं बो जगा हनै संका टांगै हिनखाय नरेशनि फोन तै सिम अब बोरनि यागोसे नरेशखाय आलका फोन तैयो आ जरा बोरै साका नरेश आलका सिम जतियो बो ट्रेन बाय आने अरो फाइतंगो हिनमानि ताबुफानो सकपायाको आनि कॉल से रिसीव खाया नंकिसा कॉल खायनादि बोरै आतिके ओ चलानि दलनो साका ते नरेशनि नम्बर कताल रुइरिखा अबनि लगे लगे बिनि दल चला नरेशना कॉल खाके आप्रोखाय नरेश कॉल रिसीव खाय कक साका ते बिनि बोरिबो लाइनो कॉन्फ्रेंस खाजाक आ बागै बर कक साय तमा जागा बोरै काबै साका नोंबा आने अरो से फान्या कक तांगै आनो आतिके चालाक साय फुंनि सिमि नासिं रिउइतनि बोरै आतिके जलि जागै बिनि चलानो फोनति कोतोगि कापका आप्रो नरेश साका यांगो यारसनि आरो लाई फाचाका खना फाचिनाय आं हाइपनो बोरिबो साका नोंथाय आने अरो फान्यासे नांलिया तंदि हिनका आप्रोखाय चला वानसुका बिनि बोरै बनो खगै बनो कॉल खानि आ चला बिनि दल बासे हामजाक तंगो हनै वानसुगै रिसितैनानि चांका आ बागै चला जलि जागै कॉल काट खाय डाइरेक्ट अब बोरनि नम्बर कॉल खाय कोतोका सिनाल खरकसाबै तंमाया ताबुके नों बो बासे हामजाक तंसिबो निनि तमुं आतैदे सिनाल आबो काहाय गोबामा हामिया कक्साय कोतोका चला बिनि बोरैनो आप्रो बोरै बेलाय वाना जाका आं कुनो अंगमासे करि तांगै बिनि चला आतैके कुतुक तंग हनै बोरै तेसा अ चलानि दलनो कॉल खाय साका आं नोंबा किसा कॉल खाय कॉन्फ्रेंस खाय कक सामासे निनि दल नरेश जोंनो रिसितै हामिया कक्साय टंका हनै आ जरा अ चलानि दलबो आति कौनो खनाय बेलाय चाजागलिया किसा तामका हाय अंगजाका जों कुनो हामिया कक सामासे करि कुनो अंगमा करि तांगै चनो रिसितै हनै चाजागलिया बिनि दल ते डाइरेक्ट कक साना थांगे अ नरेश ते बिनि दल हिनमानि आबो बरक पारा कासा चेराइनि दल से आबो से आमसे रिसितै जा टंका बिनि दल आबोनो ओलो बोरै अ चलानो कॉल खायसिंगो नों बोफुरो फायनाय आप्रो चला साका खना फुंगोनो फायनो हनै आतै खेमां चला चालाक साय टंका बिनि बोरैनो फायना हनै साकाय फायामां आबोनि सालनै एबा दोदिन ओलो चला डाइरेक्ट अब बोरनि बारा नगो थांगै सगैयानो चला लगी लगी बोरनि फोन चेक खायख्या आप्रो बोरै बिनि दल चला रोबै किसा मिसा टैक्स खायमानि तंगो प्लस आ बिनि दल एबा नरेशनि चेराइनि दल बाय किसा मिसा टैक्स खायमानि तंगो आ जरा नरेश आबरंनो नगै बिनि बोरैनो याकटिसे थाप्रा रुइ बुखा नों आनि दल बायदे ताबुके हामजाक दं लाचिया ते कयजना चला नां आतिके बुखा बोरैनो आ जरा बोरै बुजामानि कस्त अंगै बिनि चलानो खुलमै मापसानका आं बबाय कोनो करे हानिसे टैक्स खाजागो आबाहाके बोरै काबै साका ते बर खरंनि वालाइमां लास फाचिंगो हेनकाय हामलाकिया आ हरनो आबोनि नेक्स्ट डे चला अब बोरैनो बिनि यंगसने आरो बेरना तलांका आ जरा बोरै अ चलानि फोन थंगै तमा जरा खरकसे बोरनि कॉल फाकिया आप्रो चला कॉल रिसीव खाय कक साका ते अ चलानि आतिके कक सामा खनाय आप्रो बोरै सिंगा अ बोरै साबो हनै ते नों बिनि WhatsApp स्टेटस रक्तांगि हातके तनि आ जरा चला साका आबो आनि यारनि बुप्रांजकसे आनो कुमै हनै फातर थंगो नों तामसो रिसितै आसो रिसि तातैदि चला आतिके साका बिनि बोरैनो हाइपनो बोरै बिनि चलानो आप्रो बिसास खाय मालिया बरनि कक सामानि खरं एबा सावनो खनाय जुदा जुदा अंगजाके बखाव किसा डाउट अंगजाक तंका बोरै आबोनि ओलो बोरै बिनि बारा नगो थांगै अ चलानो साका नोंतामा आं बाय काहामके तंनायते तंग्या हामजाके सादि बरक आतिके थंगै ता तंदि बोरै आतिके साका आप्रो चला साका आं नोंबानो तंनाय ननो हामजागो आति हिनिचे आनि नगो आं ननो तलांजाक तामसो नों रिसितै चला आबो हायसाका आ जरा बोरैबा बिसास खाय तंगो आतिको रक खनावै आबोनि नेक्स्ट डे चला बिनि पारा थांगै बिनि आमा बाबुनो कासा कक साका आं ओ सेकां आगरतला थामा जरा ट्रेनो खरकसा बोरैबाय मालाकिया ते अब बोरै नार्स खाय तंगो बेलाय नायथक चला आतिके साका बिनि नगो बुमानो आप्रो चलानि आतिकौनो खनाय चलानि फेमिली अ आगरतला तंनाय बोरैनो आ सालनि सिमि साक नांलिया कल खालिया तांगै हिनकाय बरकनि बुसा एबा अ चला काहामनिसे तेबो काहाम मानका हिनकायबा आबागै चलानि बुमा बुफा अ आगरतला परि तंनाय बोरैनो साक नांलिया इग्नोर खाय तंखा ते अ चलाबो आगरतलानि बोरैनो एबा बिनि ताबुनि बोरैनो ब्रेकअप एबा कागना बागै अ बोरैनि नम्बर न जतो जगह ब्लॉक खायरिखा यां बोरखे डेली कॉल खायो हाइपनो कॉल से हाब रिमालिया चलानि आरो आदिखेनो जानि जा तंगै तंखा चलाबाय बोरै हाइपनो तामो सानाय सालचा अ बोरैनि आमसके जरा हामिया अंगै फाकिया माने साक हामिया डाइरेक्ट साना थांके प्रेग्नेंट अंगरिखा आबागै बोरै किरिवै लाचिवै साकसनो टेस्ट खान्या नांखा
tei je test khamni result positive ongi phakya buri abono nogi belai kirijaka abagi buri bini chalano tesa call khai kaham hamya sanatrai khakya hapono chalani aro call habya number block haja abagi buri deli hopung sabung wanchuki kapsuka a jora khoroksa bini dol bini ati tomuno nogi belai khairokjaka ati hini bini dol bini baro telangi logi rui tonika 3 days eba 3 din kahero aboni horo borok tholanya nai toma jora bini dolni phonwa a chalan Nores ni number save khajak te borok nukha bini WhatsApp dp jaka alga burini photo rijak abagi yang bini girlfriend eba bini hamjak toma buri aboni next day o WhatsApp dp jaga je burini photo rijak o burini detail natugi karka plus bini phone number ok natugi karika abagi borok direct WhatsApp dp rijak burino call khakya apru o chalani buri katal saka jeng bobai train wase malai sinwo bupuro hinkai ang norno ostri ni pulia saida note khadi eba mutunar dihine jodi pogi thangke ang desa sauna chala bini pulia ni burino samani ang phungni train me phaitongo maimi songi ready kai toni di ang phayasak maita sadi hini samani apru chala a train me phaima jorakai o buri katal bai malakya chala Nores hinkai norok o jaga khanawi kaham kene bujiman kana o chalate bini tabuni buri ketal borok bo jaga pulia malakya ako phaji tabuk chini video ni main story bo a jora treno malaima buri phone dei saka tabuk jeng Nores be hamjak tongo tangi hinkai o chalani buri kari single heni sawo abagi angbo hamjak thangka tei saka o chala Nores bono Guwahati o job khai tongo ati kharok sajak heni saka train malaima buri ni abo joto kok sama olo puliani buri saka bonono chalak se sawo anobo atikheno pulia poria uno poru honi sai hamjaka tei ang bini tabuni buri se chini hamjama 1 bosor lai tongkha mane 1.5 bosor ong tongkha tei ang bai amsuk sal hamjaki tongkha chaka tabuk ani sak hamya derajak mane pregnant bujidi pregnant ongo honi khanakai o chala tabuk khari tongo abo kaha joto kubikok saka puliani buri o train malai mani buri no jeng bini mungta asuk mention khanya thangya aboni olokai a train malaimani buri o chala Nores Tripurano call khai kutuka sei musuk namanupha atikera chalak sana phurung buibe tongi chai deraka hinkai khari tong sei abo kahai hamya kobai kutukjaka chala apuro Nores Tripura sak lachi jagi o train malaima burini call card khai direct number block khai rikha aboni next o yang te khaksa puliani buri o chalabe kaham hamya kokma saya hanei bini parani yongno call khai joto kubikok saka ang bai tongi ano tabu besal khai khari tongo tei ano karibo alka buribe hamjak tongo yong norok bono kisa bujukdi eba ano bono kisa Nores bai kok sariti ekdom kam nangsuka atike buri saka apuru Nores ni bini yong saka nang kobuja pregnant engkhaba manekai borok bisas thangya hinmani kokta abagi bengai lachimung rikha o burino bini yong apuru buri saka i yong tabuk angkirimani kebono kuno saraki ang tongkha apuru bini yong tesa saka Nores tabuk kok semia thoitongo tei saka Nores nangbai kata kajaka bo tabuk sikla jora jesa bai pona hamjak mano tei saka norokni deborma jadrok buni bosano nosto khanesme rungo kolta khadi tei aro bini yong atike saka manekai arono buji sidi borokai Tripura jat yang burike deborma jat hini sak nangyakai tongkha o burino haipono buri saka yong khanadi nangbo buri angbo buri bahaki nang atikono sanamuchung jodi o jaga tabuk nini bosajak ati khlai khajak tongkha henkai apuro nang tamo ongkamo burani atikongna khanai bini yong saka abo norok khorok nini kok ang saimeya hini call card kherika aboni next day buri direct o chalana alka number bai call khai saka ang nini aro phaitongo nogo tongdi apuru chala saka ta phadi ang khana phaine nini barao haipono buri ko silia bini problem ong toma bagi chalani kami 82 mailo direct bini nogo thanga train bai aboni olo buri thangi sokikya chalani nogo apro chalani buma o burni nogi belai wana jaka bahake sokpakya hanai tei saka tamukhane phaja Nores tabuk nogo kori bini yongsone arose thangjak hanai apro buri saka Nores bupro phaino haipono Nores ni buma joli jagi saka Nores aro tamni phanecha bote phaya boba bini yongsone arose tongo aro tamni phanecha atiki buma joli jagi saka haipono Nores eba chalani buma tesa singo o burino tamukhane bagi phai hinai apro buri joto kubikok saka angbai hamjak tomani norok joto saimono ataki angbai tongino ani sak tabuk derai thangka ama sudo amsak simia ano kari tabuk alka buri bebe hamjak tongo ang o buri bebe kok sajak bisas thangya ke ang tabuk no kok sarui mano o buri bai
Berini ati kok sama khanawi a jora chalani buma joli jagi saka ani basa ati buika hai engya tei saka norok burise tona ringya kisakano ani basano ringi tilango tabuk problem ungpurkai ani basano natulayo norok burise ati ki tongu khei celarok tamo engnai celani buma borni basano mang kaham ke saitongkha haibono buri amse kuno kok kebang piroglia celani bumano hanyo buri chupkhai tongkha abo hake kok sala jotono jani je nokni angkori thanga tei ob buri no kai kebo sak nangya ke nogo sajuno kalang thangka apro buri nogo sajuno bini cela eba noresno nasingmani 2 gonta hai engkha aboni olo amsek nasingmaya golo kai cela phaisok pakya aboni logi buri o celano saka angni ne aro phaimani ni ne ama ano kebama hamya kok sai kutuk suka tei saka o jaga tamo angsimida hamjak pulia sekang nang hamjakai kok rima bagano angmono no tabuk jora hamjak tongo tabuke angni ne ama bai tangai hamya sajake hinjak tona nang ateke buri saka bini kongna khane chala saka nang borokni kongna da wanchuge bukhatei tong borokno care takadi jesapono saitong thung te laso chala saka tini arona tongi thoi khana agortola thangna sine hene buribo bini chalani ati kongna khane doa ko hone go sika abuni olo buri bini chalano singo tabu ang je test khaimani positive ungo o problem no bake hamnai abono tamu khane a jora chala saka tawana di angni ni logino tongnai tei mas kase ano jora ridi chala atike saka tei a hor salja buri chalani arono thoi aboni next day chalabai buri bor khorok nei 82 mali train kasoi agortola thanglakya o burini bara nogo apro chala o burine sawa angnono belai kostorika ani ekdom chaliya angtei ati tomung engliya kahamke tongsine chala atike saka tei buribo sawo ningba deli puliani simi akongmang sawo tabu phono thike tongya angni ni bagi deli kamani mokol mukti thagya nang anom belai kostorika atike buri saka abagai chala sawo ang tabu kahamke tongsine hinai aboni next o buri saka je sak deramani bithi chana kok abo hinke tamo khane apro chala saka anote 1 man eba mas kase jora riti tabu kisa rangsot buribo doa ko honi gosinaka abo hake boro kok salai hamui tomani next day o chala o burino saka ang para mathangnai kamrok tongo tei ang jora rokman kini ni aro phai malai phanai tabuk ang kahamke tongsinai hinai chala saka abo kahai chala kok kaham sawi bini kami 82 malo thangi pakya aboni olo buritese bini sakni problem no kiriwe a chalano call khakya apro chalate bini ama call receive kai kok saka signal falto aro te kolta khadi deborma jatchaya ani besano bar call khai bezal ditong tei kolta khadi hinai saka sudo amsak simia chalani buma tebo saka bo sakse rugi ganang maiche meya keramung tongo rugi ganang tei bahagi chini noga hamsak engi samungkhai manai chalani phachingo atike kutuka o burino a bagi tabulaso hengai buriba belai joli jagi tongmaliya achak abo kahai hamya sajagi rugi ganang rok hinjagi chupkai tongmaliya aphorga o buri bini chalabe kak sinete sei kahki tongliya hanai chalate bini amono kutuka khoroksa buma engai bahagi besano ate hamya jaga support kai sana musong hanai tei saka nang buma hinjana che besani tongmuno bujia tabosuk jora kuno samia okra borok hinkai okra borok motai kok sadi ateke buriba phunti kokse kutuka tei wan suginaka o chalabe hamsagyabo ang tongai thangmanu tebo nang ano amsuk puliani simi chalak sai je thangai tongmani nini tomumo tini jotono saiman tong hanai burei atike wan suginaka abage burino tabuk o chala North Tripura no break up khairika tei o chala North Tripura tabuk o burino hamya photo thapawai viral khana kok sai dom kiri tongo henke chungbo amsuno sanai jodi tabuk o burini photo edit khai viral khachaka henke North Tripura ni photo te bini joto family member ni photo bo jeng chini video ni phaching de phonoge resinai tangi henke norok jotono siniri te saimandi ati tomung hamya chala no tamoni hinmale ati chala olopana alka burino thangai mano kisa wansungna di jotono te baksa ni parents eba buma bufani tomung ekdom chaya sakni besano kai thike tonima kare borokni besa tamo ongki tong tamo khaitong aboke wansu galak jepro burino problem khikle khari tongo aporke buri o problem ni kiriu chalano martharu a jorake baksa chalani buma bufa wansugo borokni besano buri rok rthari ma tongo hnai yang besani tomung chaya ongai buibono naitogi ma thamani abokai o buma bufa wansu galak saimaya baksa borok tangi ni jini borok eba sakni besanokai amsake borok kaham kahai matong abagai yang besa hinjana ke buma bufani kokwe tebo phanmani sahos mano abono hono phorongmung korei wansumung korei ni family te ching abono sanai kebo ati nukhungo chamuri eba hamjak thanapono tawan sugbadi kisa borokno sinui halok boladi abono chini naimung tini kubiko thama osturino khanawe kaham hamya sinidi tei saimandi